Mauna, di man di kakaya. Imura man na yung isuka. Unya, usap pa ka. Ganong lingo-lingo man ka. Tuara. May resulta na lagi ba? Da, tagam. Tuga-tuga man, di man di kakaya. Pero unsa ka, Jumar? Unsa man lagi, paningot na nagkagdagko kay lagi. Ikaw yung ginawa ano, boss? No? Ikabuhi ko. Mo lagi na ba? Patuga-tuga, manggod. Di man di kakaya. Dali, dali, be. Pagdali, pod. Lingkod, dali, lingkod, lingkod, lingkod. Lingkod, lingkod, lingkod. Be, higta na to, be. Tarong, tarong. Higta na to. Anak, tutumot. Anak dito. Paabot sa akin. Magkuha sa init tubig, ha? Paabot ya, ha? Ignakaw, ha? Sa muka nito, ano? Uy. Basta init tubig, be. Saro, di ka maulian, ani? Jumar, oh, Jumar. Imna dayon. Agay, boss. Inita na, boss. Uy, pasukan mo tanay mo, pod. Ala, sorry. Napasok na kong simod ba? Nung unsan, bayahan na ni. Uy. Sorry ko, nakalimot ko ba? Init man da ini. Kadali lang ka, nasa kikaon, ha? Pag naglain na itong kabuhi. Dara, Jumar, oh. Kanina lang para dili init. Oh. Ay! Kapag yun. Tuga-tuga, mangugag inom ba? Nawa. Tanong nga, pod, boss. Itarong man na. Hindi ko nang paspasan. Tama na. Kulang pa man to. Tama na. Makulis ako. Pulisa. Tama na. Pahulay. Uy, pahulay. Painom ito pa. Wala kay pahulay. Pero gani bitaw, oh. Malibad ka. Puni, uy. Tama na lagi. Mauna, di man di kakaya. Imura man na yung isuka. Unya, usap pa ka. Ganong lingo-lingo man ka. Usap ba ta? Di ba mo na yung gipangita? Pasa ko, boss. Usap ta, uy. Di ba mo na yung gilaag? Ay, naglaag, uy. Hindi na makaya, boss. Ikabuhi kong maya, boss. Di makaya. Pero pala aga. Perte. Abtik pa kayo. Luwag kong ginawaan, boss. Luod. Kailan pa di kay luod. Unya, mainom pa ka. Dili na, boss. Dili na. Ay! Kani resulta naman. Pero maulian na, balik gihapon. Oh, tiwasan ni, oh. Oh, Tama na, boss. Dili na ko, boss. oh para maulian dayon. Tama na, boss ba? Inom pa ta. Hindi na ko lagi, boss. Sure jud ka. Sure na. Bantay bitaw ka, ha. Hindi na.